La tejedora de sombras y la canción del sol. En el valle de Umbría, donde la luz del sol se filtraba tímida a través de nieblas perpetuas, gobernaba la dama Morwen, última de una estirpe de tejedoras de sombras. Su palacio no era de piedra, sino de recuerdos solidificados y sueños entrelazados con hilos de oscuridad tangible. Podía tejer un manto de invisibilidad con el suspiro de un ladrón, o una armadura de pesadillas con los terrores de un guerrero. Pero su poder tenía un precio. Cada sombra que dominaba le robaba un fragmento de su capacidad de sentir alegría. La tragedia definió su vida. De niña vio cómo el ejército de la luz, liderado por el estridente rey Solarius, exterminaba a su familia en nombre de la pureza. Solo ella sobrevivió, escondida entre los pliegues de una sombra que su madre tejiera con su último aliento. Aquella noche juró sobre las cenizas de su hogar que ningún portador de luz volvería a pisar Umbría. Durante décadas mantuvo su juramento. Un velo de penumbra impenetrable cayó sobre el valle, y cualquier incursión de la luz era ahogada por criaturas de pesadilla que Morwen hilaba con su rueca de ébano. Se convirtió en la villana de las canciones del reino vecino, un espectro usado para asustar a los niños. Pero en su corazón no había maldad, solo un dolor tan profundo y antiguo que se había convertido en la piedra angular de su poder. Un día, una patrulla de sus espectros sombríos capturó a un intruso en los límites del bosque de niebla. No era un soldado, sino un joven músico llamado Kael, que llevaba solo una lira y una bolsa vacía. Lo arrastraron ante Morwen, quien se preparó para tejer su esencia en otra criatura de guardia. ¿Qué te trae a la tierra de la sombra, hijo de la luz? Preguntó su voz, un eco frío en la sala de trono hecha de miedos entrelazados. Kael, temblando pero con la cabeza alta, respondió: No soy un soldado, soy un trovador. Busco la flor nocturna, que se dice solo florece donde la oscuridad es más pura. Su néctar puede curar la ceguera de la princesa de mi tierra. Morwen se rió, un sonido seco como hojas muertas. La compasión es una debilidad de la luz. Tu princesa significa nada para mí. Tu canción se convertirá en silencio. Extendió sus manos delgadas, y los hilos de sombra a su alrededor se tensaron, dirigiéndose hacia Kael. Pero entonces él hizo algo inesperado. En lugar de suplicar, posó sus dedos sobre las cuerdas de la lira y comenzó a tocar. No era una canción de guerra o de poder, sino una melodía simple y triste, la misma que su abuela le enseñó en las noches de invierno. Era una canción sobre la pérdida, sobre el vacío que deja un ser querido, sobre el frío que se instala en el corazón cuando el hogar se desvanece. La magia de Morwen vaciló. Los hilos de sombra se retorcieron, no en ira, sino en reconocimiento. La música no traía luz cegadora, sino un eco de su propio y antiguo dolor. Era un sentimiento que ella misma había tejido en sus sombras miles de veces, pero escucharlo desde fuera, puro y desarmado, le golpeó como un puño en el alma. «¿Cómo te atreves?», murmuró Morwen, pero su voz carecía de fuerza. Kael abrió los ojos, llenos de lágrimas. «La música no elige bando, dama. Solo expresa lo que el corazón no puede contener. Esta canción es por mi padre. Lo perdí en la gran guerra, en la batalla que libró en este mismo valle». Un nombre, un recuerdo que Morwen tenía sellado bajo capas de odio, surgió a la superficie. Un soldado de la luz, de voz suave, que en lugar de atacar a una niña asustada, le ofreció un trozo de pan antes de seguir su marcha hacia una muerte segura. ¿Era acaso? La dama de las sombras retrocedió.
El drama no era sólo la invasión de la luz, sino la humanidad compartida que había sido sacrificada en el altar de su venganza. Ordenó que encerraran a Cael, no en una mazmorra, sino en una habitación del palacio. Estaba confundida, y la confusión era un lujo que no podía permitirse. Esa noche, por primera vez, Morwen no tejió sombras. En su rueca intentó recrear la melodía de Cael con hilos de nostalgia y sonidos olvidados. De sus dedos no surgió un espectro, sino un fantasma de sonido, un eco que flotaba en la habitación, tan hermoso y doloroso como la canción original. La magia estaba respondiendo a una emoción que no fuera odio. Al día siguiente fue a ver a Cael. «Enséñame esa canción», le ordenó, no como una soberana, sino como una alumna. Así comenzó un extraño intercambio. Cael le enseñaba melodías, y Morwen, con su poder prodigioso, las tejía en tapices que resonaban con armonías visibles, en esculturas de pura vibración que capturaban la esencia de la tristeza, la esperanza y la alegría. Con cada nota, el velo de sombra sobre Umbría se hacía un poco más delgado. Brotaban flores pálidas en el jardín del palacio, y las criaturas de pesadilla se aquietaban, escuchando la música. Cael, por su parte, veía más allá de la leyenda, veía a la mujer, no a la hechicera, veía el dolor en sus ojos, un dolor que reflejaba el suyo propio. El drama se intensificaba en sus corazones, él sintiéndose atraído por su captora, ella descubriendo que su venganza había construido una prisión para su propia alma. Pero la luz estaba al acecho. El rey Solarius, al sentir el debilitamiento de las sombras, vio su oportunidad. Reunió a sus paladines y lanzó un asalto final sobre Umbría, con una lanza forjada con el corazón de un sol moribundo. El ejército de la luz irrumpió en el valle. Las sombras de Morwen, debilitadas por la música, se retiraban. Ella, agotada por la lucha interna, supo que no podría detenerlos. Su poder, basado en la negación, fallaba cuando su corazón empezaba a abrirse de nuevo. «Huye», le dijo a Cael, mientras el estruendo de la batalla se acercaba. «Toma la flor nocturna que creció en el jardín, salva a tu princesa». «No», él se negó, tomando su lira. «No te dejaré, no otra vez». Mientras los paladines de Solarius entraban en el salón del trono, Cael se interpuso entre ellos y Morwen, y comenzó a cantar. No la canción triste de antes, sino una nueva, una que había compuesto en secreto. Era una canción sobre la redención, sobre cómo la luz más brillante no es la que ciega, sino la que nace de la oscuridad más profunda, porque conoce el valor de ambos. Morwen, escuchando la canción, entendió. Su poder no estaba en dominar las sombras, sino en entender la danza entre la luz y la oscuridad. Con un grito que era a la vez de dolor y de liberación, deshizo su juramento. No tejió una sombra, sino un tapiz con toda su magia restante. El tapiz estalló en un silencio absoluto que se expandió como una onda. No era oscuridad ni luz, sino un equilibrio perfecto. La lanza de Solarius se apagó. Los paladines, desorientados, cayeron de rodillas, no por la fuerza, sino por la abrumadora ola de paz y comprensión que los inundó. Cuando el silencio se disipó, el rey Solarius y sus hombres se retiraron, avergonzados y transformados. El velo sobre Umbría se había disuelto, pero no para dar paso a un sol abrasador, sino a un amanecer gris y sereno, donde la luz y la sombra coexistían en armonía. Morwen, exhausta y con su poder consumido en el acto final de creación, ya no era la dama de las sombras, era solo Morwen. Y Cael no era un trovador prisionero, sino un hombre libre que eligió quedarse. Juntos gobernaron un nuevo Umbría, no con hechizos de miedo, sino con la magia de la música y la memoria. Morwen enseñó a su pueblo a tejer no solo con sombras, sino con los hilos de todos los sentimientos, creando un arte que conmovía el alma.
Y Cael llenó los salones con canciones que contaban la historia completa, del dolor, de la venganza y de la difícil, milagrosa elección de perdonar y ser perdonado. La leyenda ya no hablaba de la bruja de la oscuridad, sino de la tejedora de ecos y el cantor del alba, que encontraron en su drama compartido la melodía más poderosa de todas, la de un nuevo comienzo.